Hoko nang ke mimi de chorong hoi. Poisa dolo lama mimi si nang nangpi rong nangphan ke. Nang ti pisi po mat kechor muta dor keso keso boko kinam ta. Ah, mana avedetlo nelong ke. Chalo ka mimi ke chelo ne pok chokore re. Chicken chow poisa ne chui. Poisa dolo ko bhai, ho la ta choklo ho. Jo hom long ketok dolo mati ko mimi le cholo pote jakong the chari di tang ho. Lasi nang ke hom ni chodera nang jakong chepathe uno. Kala poisa nangpi tha. Poisa, chongholi po nang ke. Parni si hesi 3000 atangka nangpilang bo pisi kanghoi dam laplo. Mai kopu nang ta la 3000, pera poisa kachiklo chiklo tang dun delo. Kopi kanghoi li po ante non ke. Ne jirpo atum along party kechedunji putiko. Party ma ko, mante nang girlfriend aphan tong chipi dali mai ma hu. Nang ke thang thik ave. Ko nasi ne girlfriend kedo pu ma pu. Nang supu ke anti lang no ningkon le. La jiti ko nang ke, ne ke nang chinidundedet ke ma. Mai kopu nang ta nang chini lok tangte le kopisi nang karju nang lang ma. Ko la poisa le nang lodun serak rang ho ke derlo. Poisa ave tiko, kiparam pata nangji thon vang avedet amat. Ko-an lo ke nangji pu ke. 2000 bak nangpo. Non amat ke nelong ke la-an ke ave ko. Ante 1000 ta melo po. La-an ta ave. Nelong ke do ke 500 avelo jo, ponji ba ponpe ma hu. Chalo, la-an ta melo, mo ne jirpo atum nang hang po dorte pulote. Hu. Thanks, Popo. Anpar ke nang har nang ko de ne ta poisa long thekthe hu. O suta. Ili ante eson rak hormu chilong chimene pusi poisa ta kabirti alang mante chortok pon thulap. Hello? Ne ke nang ebar jo nang chesik alo ma? Chesik bomlo jo. Koson ante nang hem anang ingthum nangji ma? Nang nelo pachu itum kachetong adi nang hong non. Ne auto pen vangpo. Chok ante adar nang hongpo. Laso sarmen aphan ardi pote nangdunji ma la ho. Anta poisa ave. Ajan ai phone kori lang langpo. Oh, pilo dos. Nalo do ke ho. Hem si do ko yo. Kam ave ma ho. Ave epolo. Anti nilo nangdun thak ko da. Nali lo nang ke anar ni so por le. Anti pi nang hang tiko lasi nang ta nangdun thak pulo. Kam ave pulote. Akam ke ave sita poisa ave tiko nelong ke ho. Chok lo nang ke anha pa or lo ne nang ke lele nang lo. To var nang hoi. Ta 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 nang pale noi. O laso ning mati ko jirpo pute. Oi, phone bile ho. Oi, ta dos. Nangli lo ko ho. To nang chithamoi. Gari teng tui ong ko. Oi, tiko hala chiri le chiri pamik kana ho. Chalo ma ho. Okay, chalo. Ajirpi ta chivanji pu ma ko ik. Koson ne ko chinam ta ne arjuje, ano velo ne mante ajirpi pen lo ne. Ajirpi chivan pute ne pharman ko dei. Oi, tiko ho nang pharman lo. Cha, huku nang tipi ke hadak nang hong relo. Nang ladak nang hong de. Ne chingki dam lang. Ne ta ne tipi aphan lang lang ko ik ho. Hucha, mo ne hem van de theklong ai pu. Ang dun lo, netum asik chik alam kachethanji le. Ane tipi ta ajirpi le chivan lok ta melo. Hai. Are nangli lo ho. Mo pen ma nang kele nang ke. Oho, non het la. Kalang ma, ante nang ke auto pen si vang ma. Malon ta hu lo ke. Eh, ne jirpo. Chonghoi si ladak nang jirpo aphan chivan avedet lo nang ke. Therak ong tang ho ne nang hang lo. Da thurnoi. Pu malom ji dam rong ho. Ah. Oi. Eko nang ladak hang kade netum pu malom ji dam lang ho. Hello, oji mai ma ko. Hello, le ti ho nang ta. Vang dap lang ko de. Ah. Olo, bike pon pelo. Pon pelo ko jangthu kamsam lo. Da vang ho. Eko, ison bak kecho hormu nang nam lagoi da, anang chirjin ong nang lang poisa do bo. Eh, lason ma, nam dam bo ho. Kechoji ahormu le nang chethan dun non ho. Kalang ma, hala chicken chow pen momo le van non, lapen akangsam ke hala Sprite le van non de. Ekebare chun dak dak kalang ho. Oi, to chun dak dak nang arni su sa pen. Jula sa dukan ni nam dam po ho. Ata na ho de. Yo, nang vanpi lo yo, chuna yo. Ba, nang ke chingki mepik di. Jula nang jirpo aphan ta hang nam det yo, nang pachodun na. Choklo lake nang chunoi, ne jirpo aphan ke kaprek nang pidam det po. La nang pachodun nang mati yo, anang ke-ong le. Choklo lake nang chunoi, ne jirpo aphan ne non non piam po. Pinso kejok lu ta ne cholong are. Hoko nang ke mimi le chorong hoi. Poisa dolo lama mimi si nang nangpi rong nangphan ke. Nang ti pisi po, mat kechor muta dor keso keso boko kinam ta. Ah, mana avedetlo nelong ke. Chalo ka mimi ke chelo, ne pok chokore re. Chicken chow poisa ne chui. Poisa dolo ko bhai, ho la ta choklo ho. Jo hom long ketok dolo mati ko, mimi le cholo pote jakong the chari di tang ho. Lasi nang ke hom ni chodera nang jakong chepathe uno. Ho. Mimi le cholo pote ne pok chokore re ti konta. Choklo choma chunoi. Mo non thik nangdun verve ko nang long. Nang jirpo aphan kecho ahormu thonam alo. Kecho lok lo ta. Pilo nang jirpo aphan kecho ahormu kethonam ke. Lason jalo laphan ta. Chumi ong ko lason ajan ho pini si first time ong ko lason jalo cholong ho. Poma chingnek ra lo. Nang jirpo he. Poma cho sup sup jalo bo. Avelo cho sup sup jalo. Tongdi chinam ta 1000 apoisa do pute nang lo than ne pinam paila damji pu. Ave non amat ke. Non nelong edo ke 300 lo. Mo hem ta do. Ante mo phone nang se na dei. La 300 ta nang lo dero ne auto bhara lo. Kalang ma. Ho ante. Ante damang bo ne ta tuition apor yo. Chok ante damang. Chok nang thamoi itum damang. Oi, ta. Choklo ma ho, paplu re na ho. Choklo, paplu re.